gol, gol, gol! Alassane, 15 minutos, a pesar del marcador, no duermo el balón, no juego, no, dale, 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 ¿vale? Seguimos, seguimos, ¿eh? Va. Eso es, Lautaro, eso es. ¡Ey, ey, ey, ey! ¡Gol, gol, gol! ¡Gol del Villarreal! Dani Budesca, Dani Budesca, Dani Budesca. Entra, entra igual, entra. Gracias. Ahora vas tú donde está Eneko. ¡Sí! ¡Ey! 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 Lo van a revisar. Tranquilo, tranquilo. ¡Media hora! ¡Dale! ¡Dale!